Sebelumnya di Manado Expression. Manguni. Sapa tu bajingan sini? Hah? Nah, tu bajingan sini, anak gereja torang bae-bae kasiang. Mana dia? Sana dia. Woi, bayangan, kaluar ngana. Bayangan. Sapa yang nda kenal pa dia? Preman yang nda pernah dapa tangka. Samua kejahatan dia so beking. Bapajak deng depe anak buah paling setia, pancuri gas. Mungkin depe nama Bayangan karna ja bapancuri, nda ada orang pernah lia. Dia doger. Mar nda maso akal. Oh, peranakan Siberian Husky ini. Aduh, mahal ini no. Uhi, doi gros lagi kita. Dia ada satu sisi baik, rajin belajar. Nda kote. Rajin basyair togel. Walaupun dia bapancuri ada orang lia, nda ada yang brani bicara. Kiapa? Kecuali yang ini. Sapa ini laki-laki topeng pake masker? Kiapa dia brani foto pa bayangan? Apa yang dia mo beking? Ini pertama kalinya bayangan maso penjara. Namanya penjahat, so pasti susah mo berubah. Keluar penjara, dia tetap beking ulang. Ih, baru sadiki ini hari no. Blum cukup ini. Iyo, iyo, Bos. Biar uang kurang mo tatamba sadiki, kang. Iyo, no. Napa, Bos? 100, pake depe kompleks ini. Ini pa ngana? Ah, lumayan lah. Aduh. Bos. Sikat. Sore, Ko. Sore. Ada jo? Oh. Jang taru kiri. Iya, nda apa-apa. Sore ini. Eh? Hati-hati, Ko. Iya, iya. Bos, kita baru badekat di iko kase. Mar, kacili ini, Bos. Berapa, so? 50 cuma, no. Ya, syukuri jo katu apa tu ada. Eh, ngana tau, eh. Ngana kira mancari itu gampang? Siksa tau. Iyo, kang. Ya, torang doakan jo no katu supaya dong pe berkat lebe dang torang lebe bole mo dapa lebe. Supaya torang cepat kaya. Itu no, Bos. Masuk, Pak Eko. Keluar penjara, cong ditebak. Ya, akhirnya dia belajar. No. Jadi bandar togel kote. Bos, Singapura tadi malam. Singapura, oh, napa dia? 2329. Kena kita. Oh, nyanda kote no. Nyanda. 28. Coba lia. Aduh. Polisi, polisi. Dah kata, kok bisa itu, eh, mau ini, ini. Nggak tako kita, eh. Cuma ada pi kincing. Bos, kita mo pasang dang. Kita kok ada bamimpi tadi malam. Mimpi apa? Mimpi basah. Hah? Oh, manusia itu. Maso, Pak Eko. Kiapa, kang? Padahal di kampung nyanda ada CCTV, no. Di kampung malah lebe banya CCTV. Mata-mata Carlota, kamera HP. Deng jempolku sial. Kiapa, kang? Ele kita baru mo bapikir, so maso di sini. Mati karir kita ini, no. Betul so, bayangan so mo mati karir. No. Eh, eh, eh. Napa tu makang puji? Masih banya bayangan-bayangan kecil yang perlu rasa penjara. Dorang mungkin cuma baku sirik. Jang iko-iko, eh. Sekempes ban. Wah, apa le ngana? Tuh, ini apa le ngana? Tunggu, da barekam ini. Nang, kalu ngana tana mo rekam, mo langsung kirim di Walex supaya polisi mo langsung respon. Mo lapor di apa, eh? Di Walex. Di Walex. Di Walex. Di Walex. Makasih nih, bro. Masih kote ada orang bae-bae rupa deng bro di sini. Kita berharap dia boleh berubah. Rasa betul-betul tu cari doi pe siksa, bukan cari gampang dudu minta-minta. Torang hidup di zaman teknologi, kadang ada yang pegang HP boleh sampe pagi. Bagimana kalu torang arahkan ke hal positif ini teknologi? Biar torang jadi contoh supaya masyarakat boleh saling berbagi.